Полици ӗҫӗнче хӗрарӑм пӗлтерӗшӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хула управленийӗн тӑваттӑмӗш полици пайӗнче вӑй хуракан Ирина Павлова преступниксене хирӗҫ арҫынсемпе тан кӗрешет. Ҫак сӑмахсем пушшӑн янраманнине унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ те ҫирӗплетет. Ирина Павлова уголовлӑ шыравра 8 ҫула яхӑн вӑй хурать. Вӑл ытларах обществӑшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑракан уголовлӑ ӗҫсене тимлет. Акӑ паян ирех пӗр кинеми пулӑшу ыйтса килнӗ. Унӑн телефонӗ ҫине сирӗн банк карттине блокировать тунӑ тесе СМС-ҫыру килнӗ. Халӗ мошенниксене тупса палӑртас тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗ пырать. Ман телефон ҫине звонок пулчӗ 3-мӗш числара. Эп ҫавна кайса мӗне банкоматра блокировать тунӑ карточки тесе каларӗҫ те. А эпӗ ывӑл ача кӗтсе илтӗм те кайса укҫине снимать турӑм. Пуршӑ укҫи веҫех. И кайран кунта килсе предупредить тӑвам-ха тесе чупса килтӗм. А то кайран татах манса каяп тесе ҫав тӗлпе килтӗм. Йышӑнчӗҫ мана лайӑх, йӗркеллӗ. А все хӑратать вӑл япала. Хаймалла вӗт пенси укҫисене карточки ҫине куҫарса параҫҫӗ. А ун пек мошенниксем татах нумай пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Ирина Павлова йӗрке хуралне ӑнсӑртран лекмен. Вӑл мӗн пӗчӗкренех полици форми тӑхӑннӑ пикесем ҫине мӑнаҫланса пӑхнӑ. Хӑй вӗсен шутӗнче пуласса ӗмӗтленнӗ. Пакунлӑ хӗрсем ҫине ача чухнех ӑмсанса пӑхнӑ Ирина халӗ хӑй те полици формипе. Пакунӗсем ҫинче капитан ҫӑлтӑрӗ те пур. Хӗрарӑм умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе преступленисене вӑхӑтра уҫса пама тӑрӑшать. Ӗҫтешӗсемпе те пӗр чӗлхе тупма пултарать вӑл. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайне йӗрке хуралӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Преступниксене хирӗҫ арҫынсемпе тан кӗрешекен хӗрарӑма ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чун хавалӗпе чӑтӑмлӑх парнелекенӗ вара юратнӑ мӑшӑрӗ.